perahu ini, geng. Ha. Ini dah nasi putih. Kepala ikan. Makan di atas perahu kita ini. Nah. Nasi putih saja. Makan dengan kepala ikan saja. Banyak betul kayu, geng. Heran juga saya ni, kenapa ini Sarawak Energy ini tidak mau pergi kutip-kutip kayu ini. Betul-betul sangat menyusahkan kita orang di sini saja. Mana tahan tiap-tiap bulan beli gear, beli propeller. Yang tu kayu semua tu. Champion-champion orang driver motor air pun boleh langgar juga ni kayu ini. Ha. Oh. Di hilir sana tadi banyak betul. Ada di ulu sana juga. Tidak dapat makan di hilir sana, geng. Banyak betul kelulut sama itu lebah. Anak ikan goreng, anak ikan mengalat. Nah. Siapa pernah macam ini, makan dalam plastik macam ini? Angkat tangan. Nah, ini dah. Ini ikan kita makan yang kecil-kecil saja. Yang besar kapal punya kita tidak makan dia. Pahit itu yang besar kapal punya, kita makan yang macam ini saja. Ha. Ini dia. Makan di atas kapal mewah ini, geng. Makan nasi putih dengan kepala ikan saja pun sudah cukup. Mau juga saya makan cinto ini. Tiada juga pakai kami dua sayap nanti. Betul-betul lapar sudah ini. Lapar sangat, geng. Ha. Tengok. Sudah pukul 1.30. Tengok jarum jam pun jatuh sudah. Jarum jam pun jatuh sudah, geng. Kita sudah mau sampai di rumah sudah, geng. Kampung sana. Nah, sudah panjang di sebelah sini, kita tebuk sini lagi. Oh. Dia dapat gigit. Nah, ini dia punya ekor. Dia punya ekor ini, geng. Okey, geng. Terima kasih saya ucapkan kepada kamu semua. Bye-bye. I love you.